Picie zielonej herbaty obniża testosteron. Zielona herbata to królowa herbat, jeśli chodzi o działanie prozdrowotne. Poprawia funkcję układu sercowo-naczyniowego, zmniejsza występowanie raka, poprawia metabolizm wątroby. Ale niestety, nie ma róży bez kolców. Zielona herbata zawiera epigallokatechiny. Jest to rodzaj flawonoidu. Oprócz jego pozytywnych właściwości na zdrowie, działa również na testosteron. Hamuje 5-alfa reduktazę, czyli enzym, który katalizuje testosteron. DHT jest wolnym testosteronem, czyli odpowiada za większość efektów działania testosteronu. Więc jeśli pijesz codziennie zieloną herbatę, masz niski poziom testosteronu, niskie libido, uderzenia gorąca, zmniejszoną siłę i wigor oraz obniżoną samoocenę, to zielona herbata może być tego przyczyną. Odstaw na miesiąc czy dwa. I zobacz efekty. Takie działanie zielonej herbaty natomiast będzie wybawieniem u osób z przerostem prostaty, rakiem prostaty czy u kobiet z PCOS.